Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita bertawasul kepada Rasulullah, mudah-mudahan nang hadir semua di sini dipanjangkan umur, disehatkan badan pian, dimurahkan rezeki pian. Mudah-mudahan apa nang dihajat pian dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baitihi wa auliyaihi ajmain, walil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan ila ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Muhammad Seman Al-Madani, Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, Syekh Guru Ghani Abdul Ghani Martapura, khususan ila ruhi Siti Khadijah Al-Kubra. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina, innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Setengah daripada karamat Siti Khadijah radhiyallahu anha, seorang ahli Makkah. Maksud ahli Makkah apa, Bu? Bagananya di Makkah. Mempunyai anak sakit keras. Nah, jadi orang nang uyuh, bahasa kita bula uyuh, bahasa orang ya nang jurang sakit. Nah, jadi kita pun mengerti uyuh tahu, sakit pun tahu. Jadi orang nang uyuh-uyuh tu, Bu, mulai zaman bahari jua. Sama orang mati mulai zaman bahari. Orang masuk surga tu mulai zaman bahari sudah, bula, sudah dipadahakan kena bila orang bagus-bagus pacangan ka surga, nang kada bagus pacangan ka naraka. Bila orang paibadah, aulia-aulia Allah bisa bakaramat. Nah, itu contohnya seperti kayak si Abdul Qadir Al-Jilani, bula, karamatnya luar biasa. Si Seman karamatnya luar biasa. Kenapa? Asalnya dasar paibadah. Sama kayak kita ini, amun kita handak bagus-bagus, bulik ka alam kubur kena paibadah. Amun pian kada paibadah, nah, kada tahu lagi ya. Sedangkan kita baibadah gin, bula, kada tahu ditarima kah itu kada kah. Cuma ada, bula, tanda-tandanya orang nang ditarima tu mangakali. Itu tanda, ada tanda-tandanya di kitab tu, bula, temuan tanda-tandanya ibadah kita diterima mangakali. Maksudnya bilanya kada tagawi kada nyaman. Inya nang orang baibadah tu bukan kita, tapi Allah nang manulungi. Amun kita, bula, kada nang kulir. Kada kawa, sibuk tarus. Kenapa? Lantaran kita. Tapi bila Allah manulungi, ada jalan keluarnya. Tiap-tiap kesempitan ada aja jalan keluarnya. Karena mana Allah nang ampun dunia, ampun akhirat. Setengah daripada karamat Siti Khadijah radhiyallahu anha, seorang ahli Makkah, mempunyai anak sakit keras, tidak mampu untuk mengobati. Manakala dilihat anaknya bertambah sakit, maka ditinggalkan anaknya dan menuju akan makam Siti Khadijah dan bersedekah ia semampunya, kemudian menjuanglah Menujulah ke makam Siti Khadijah serta bertawasul kepada Siti Khadijah. Manakala kembali ke rumah, didapati anaknya sadar dan lagi berpaluh daripada sihat. Asalnya bula anaknya tu uyuh, kada mampu lagi diubati, sudah ke mana-mana. Datang sidin kepada Siti Khadijah bertawasul. Ngapa tawasulnya, Bu? Nang kebanyakannya bula nang kita ringan-ringan aja nah. Khususan ila ruhi Siti Khadijatal Kubra, Al-Fatihah. Sudah membaca Fatihah, Qul huwallah, Qul a'udzu birabbil falaq, kabula mun nang bagusnya apa? Qul huwallah, ngapa semalam, Bu, 13 kali. Salawat 14 kali. Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Fatihah, berdoa, "Ya Allah, berkat Khadijah mudah-mudahan anakku sembuh." Ha, berkat situ, Bu. Lalu bulik ke rumah, sekalinya anaknya berpaluhan. Arti paluhan itu pacangan handak sigar. Sama manusia ni bula bila bapaluhan urang tu tandanya bagus, panyakitnya daripada keluaran. Han, berkat daripada Khadijah. Yang zaman dulu bula urang baubatan kada tapi banyak banar nang kaya wahini pang. Lalu ngapa? Tawasul, badoa, minta banyu, mudah-mudahan sembuh. Nang memberi penyakit Allah, ampun Allah. Ini bila bulanya di dunia ini kaya ini, bila banyak penyakit, banyak jua dokter nang maubatinya. Amun penyakitnya kada tapi, dokternya kada tapi ada jua. Jadi banyak penyakit, dokter nang maubati bula kaya urang batu marin, ada dokter bedah. Kaya urang beranak, ada dokter bedahnya. Bilanya penyakit ngitu banyak, banyak jua dokternya. Ngitu Allah jua nang mau anunya, Bu, nang menjadiakannya. Penyakit Allah nang maulahnya, dokter nang menjadiakan itu pun daripada Allah jua. Dan makanya di situ bula tauhid kita berpegang kepada Allah, hidup mati kita untuk Allah, bukan untuk siapa-siapa. Artinya hidup kita untuk Allah, karena bila meninggal mudah-mudahan bertamuan pulang lawan Allah. Nang kedua pulang, Bu, setengah daripada karamat Siti Khadijah radhiyallahu anha seorang ahli Mekah. Nah, sama bula ini seorang ahli Mekah, ini ahli Mekah, arti ahli Mekah apa jadi? Bagana di Mekah, makanya dipadah urang ahli Mekah, andaknya di Mekah. Kaya ahli nagara, berarti urang tu baandak di nagara. Ahli bait, berarti keluarga sidin ahli bait ngitu, Bu. Setengah daripada karamat Siti Khadijah radhiyallahu anha seorang ahli Mekah yang kaya raya. Sugih banar, Bu. Makanya urang nang kaya ni bula mulai zaman dulu jua. Zaman Nabi ya Nabi Sulaiman, zaman Rasulullah ya Siti Khadijah, Abu Bakar, Utsman, bula ngitu kaya-kaya jua. Setengah daripada karamat Siti Khadijah radhiyallahu anha seorang ahli Mekah yang kaya raya menjadi miskin sampai untuk makan pun tidak mampu. Tidak mampu membeli, maka menujulah ia ke makam Siti Khadijah dengan membaca Fatihah untuk Siti Khadijah, maka tatkala kembali ia di tengah jalan, hasil maksudnya dan mudah segala urusan tadi, Bu. Jadi urusan tadi bisa mudah berkat daripada kekeramatan daripada Siti Khadijah. Dipin karamat ni apa? Arti karamat ini bula urang nang dilebihakan Allah, ada maunahnya timbul ja karamatnya. Si anu tu ja baibadah timbul maunahnya. Sakali maninggal ya bakaramat. Nya karamat tu kebanyakannya bula urang sudah tahu ja maninggalnya. Digantungi urang kambang, ada maunah ngitu timbul ngapa, Bu? Tang apa? Tang rajin nah urang mailangi. Nah, ngitu maksudnya karamatnya timbul, timbul maunah. Mukjizat Nabi, karamah urang wali-wali, maunah kepada urang-urang saleh. Urang-urang saleh tu bula beberkat, beberkat tu ngapa sidin? Kada saberapa bausaha, cuma mayu ha dintu berkatnya tadi ada. Sama kaya pian bula bausaha kada, tapi pian cuma hari-hari makan ha kaya urang jua ada ha. Ada ini bula mankulihi mandesau, habis kada kakaruan, sehari habis sok anu pulang, kada anu bu, kadada berkat. Arti beberkat kawa maamalakan agama. Hidup di dunia ini beberkat napa, Bu? Iya nang ini nah. Bila kawa maamalakan agama ngarannya urang tu beberkat. Musti pian harta banyak, mun maamalakan agama kada kawa tu kada beberkat. Ciri berkat tu kawa mambawa bulik ka alam kubur. Nah, baberkat inya makan aja gancang pula, mun di bahira haja tu kada baberkat. Hari ini makan itu diulah urang untuk baibadah, tu baberkat ngarannya. Hari ini makan bahira kena makan pulang, ngitu kada baberkat ngarannya, kada paida-paidahnya. Tapi mun niatnya bulik sakira mambari makani lundu, bapaidah jua pang. Ngitu paidah, ada jua paidahnya. Tapi kadang-kadang urang jarang baniat kaya ngitu. Pasti kena parut sakit haja. Tapi bila mensyukuri pambarian Allah parut sakit, dapat pahala. Jarang jua urang bila kada ngarti babahira, bahira ai. Padahal ngitu artinya mensyukuri pambari Allah ampih parut sakit. Ada baberkat tadi kawa maamalakan agama. Makan sidin bulat tagar bulat sakalinya baibadah tu baberkat ngarannya. Ada ini makan wara gancang kada papa, isuk makan pulang, iya tapukang-pukang. Maksudnya bulan makanannya kadada berkahnya, arti berkah sembahyang kawa, nuntut ilmu kawa, bula bajikir kawa, mambaca qul huwallah kawa, mambaca Quran kawa, punya mambaca dalam agama kawa, ngitu ngarannya babarkah ngarannya. Dan lagi pula setengah daripada karamat Siti Khadijah pulang adalah seorang ahli Makkah pergi ke pasar berhutang pada kawannya akan dinar. Ketika di tengah pasar, hilanglah dinar itu, maka menjual ia akan Ka'bah, maka ia menuju akan Ka'bah Siti Khadijah. Arti Ka'bah tu pula bahasanya kubahnya. Maka ia dan mambaca ia akan Fatihah manakala kambali. Mambaca ia Fatihah mana ia kambali ke rumah, ia dapati kawannya ada di rumah dengan mambawa dinarnya itu dengan di tangannya. Maksudnya pula asalnya hilang di pasar. Menuju kepada Siti Khadijah, "Ya, wahai Khadijah, berkat pian ulun nah hilang duit, mudah-mudahan dapat." Bulik ka rumah, sakalinya ada kawannya nang bujur mamadahakan, kikira tabulirit. Cuma kawannya nang jujur, Bu, berkat siapa? Allah jua mambukakan. Maka wahini bula jarang maka dapat bila urang hilang duit. Ha, jarang dapat. Amun kahilangan kalam gigir, tapi nang mandapatnya kada tapi ada lagi. Tapi amun anak buah hilang, ada haja nang mamadahakan. Tapi mun duit, jarang dapat. Jarang, kecuali nang sudah urangnya nang mandapati nang urang jujur. Amun kada jujur, hilang surangan. Tapi JP nang menang dapat kadang KTP, bisanya kada kawa dijual-jual. SIM pulang dijual-jual kada kawa. Tapi amun duitnya ada, banyakannya buah hilang. Nah, gitu. Jadi kita berhati-hati, Bu. Cuma sini pulang ngarannya hilang di pasar, datang apa? Datang ka makam Siti Khadijah, batawasul, bulik ka rumah, sakalinya ada nang maatarakan daripada duit tadi, berkatnya tadi. Makanya bula berkah ini nang penting. Bukan kita bakakanyangan kada, tapi berkahnya. Bukan bebanyakan kada, berkahnya. Sama kita dapat rezeki nanti bula sedikit banyaknya tu kita pandang siapa nang mambarinya. Bukan memandang sedikit banyaknya. Bila pian mamandang banyaknya, kena bila kada beberkah, nukar macam-macam habis kada kakaruan. Tapi mun mapandang nang berkahnya, ya tadi cukup ha sidin. Baibadah kawa, sembahyang kawa, nuntut ilmu kawa, ngitu ngarannya hidup pian beberkat. Kawa mambawa bulik lalabihannya untuk bulik alam kubur. Ada ini kada kawa balalu, aur-aur, ha, nah nitu akibatnya pula. Dan lagi, setengah daripada karamat Siti Khadijah, ada seorang ahli Mekah sakit lumpuh. Nah, lumpuh, Bu. Jadi lumpuh ni mulai zaman bahari jua. Han, ada tarus bula. Bahari sanu aja lumpuh, bahari ada jua urang lumpuh. Han, bula. Setengah daripada karamat Siti Khadijah, ada seorang ahli Mekah sakit lumpuh, hampir mati. Banyak sudah menggunakan harta untuk mengobati penyakitnya itu, dan doktor juga tidak mampu lagi mengobati, maka menyuruh oleh sebagian orang nang saleh, orang nang saleh-saleh nang paibadah menyuruh bula supaya ia bertempat ia di makam Siti Khadijah. Kaini aja urang nang saleh, pian sudah ke makam Siti Khadijah aja. Dan tidak bangkit daripada makam Siti Khadijah, melainkan sihat dan kembali seperti biasa. Han, ka makamnya haja, Bu. Cuma kadang-kadang pulang ngaran kita sini jauh, Kada kawa, jadi membaca munakibnya barang. Makanya Khadijah ini ya jurang datunya wali, nininya para wali. Wah, nini apa, istri Nabi, Bu. Nang wali-wali nang itu bawahan sidin, maksudnya anak cucu sidin. Si Abdul Qadir Jailani, si Muhammad Semen anak cucu sidin. Makanya datunya wali ialah Siti Khadijah. Nininya daripada wali Siti Khadijah. Dan setengah daripada karamat Siti Khadijah radhiyallahu anha bahwa seorang pembesar yang adil, pemurah, duduk di muka rumah, tiba-tiba datang ular melilit di lehernya, maka berteriak ia dengan suara yang khudu, "Ya Khadijah, istri Rasulillah, Rabbil Jalil." Maka ular itu dengan khudu dan tunduk berpindah pergi ke tempat yang datang. Dia orang ya, ya Khadijah, cuma syaratnya belum dengan yakin pang. Ada kita ni lalu takuriak, kada memanggil ngitu. Padahal tuannya dipanggil ya Khadijah, istri Rasulullah, Rabbil Jalil. Wahai Siti Khadijah, istri Nabi, tolong daripada aku berkat, ya Allah, tolong daripada aku berkat daripada Siti Khadijah. Lalu pula ular tadi bukahan berkat. Ini ular tu pula makhluk jua. Kita makhluk Allah, ular pun makhluk Allah. Sampai kena kita bulik-bulik ke alam kubur, Nungkar Nangkir tu makhluk Allah jua. Amun ujar Allah jangan ditanyai, kada menanya inya. Tapi nang menanya inya dasar disuruh. Sama bulan naraka tu punya nyawa, surga punya nyawa, makanya jurang bersuara surga ngapa, "Ya Allah, aku handak banar sudah, anu, handak banar menyalamakan, membuat daripada urang-urang nang durhaka." Jadi jar surga, "Aku handak banar sudah membuat urang-urang nang bagus-bagus untuk ke surgaku." Han, bersuara jua bulan lantaran jua pura punya nyawa. Surga makhluk Allah, neraka pun makhluk Allah. Jadi kita kada, jangan takutan, nang kita takutani urang nang maulahnya. Kebanyakannya manusia kaitu, kalau aku ja takutan kalau pina masuk neraka. Padahalnya tu makhluk. Bagus kah, Bu? Bagus ai jua sekira sadar. Cuma nang pasnya takutan lawan si tukang ulahnya tadi, maulah surga atawa maulah nerakanya. Setengah daripada karamat Siti Khadijah radhiyallahu anha, seorang ahli Mekah kehabisan uang, kemudian menujulah ia ke makam Siti Khadijah, membaca Fatihah dan salam, dan selama manakala ia kembali daripada makam itu, tiba-tiba ada seorang yang memberi uang padanya, maka mengucap alhamdulillah ia karena berkat daripada Siti Khadijah. Nya ada pula urang nang kadang-kadang memberikan. Ada kalau ulun kisahakan, Bu, dulu. Para sahabat dulu pula urang handak jurang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Minta pang ja, adakah makanan? Ulun kalaparan." Ujar nang laki, "Adakah?" "Kadada ja, ada hintalu ampat bigi. Beriakan ha," ujar nang laki. Balum lagi pula lawas bejalan, datang sakalinya keluarganya memberikan hintalu sakaranjang, berapa? 40 bigi. Hah? Makanya satu digantiakan 10. Lalu nang bini tadi pula maitihi ka hintalu, sakalinya buruk. Buruknya 10, hanyar kaganangan. Maaf ai aku, ihai jus nang kubariakan tadi sakalinya hintalunya sabigi tambuk. Han, sakalinya nang datang 10 tambuk. Sama kaya di dunia ini pula, bila kita menanam kabaikan, kena nang datang kabaikan jua. Bila kita menanam kejahatan, nang datang kejahatan jua. Nah, jadi gugurnya taka kita jua imbasnya, bukan kana urang kada, atawa kana anak kada, kita jua imbasnya. Bila kita menanam kebaikan, kita jua nang dapatnya. Bila kita menanam kejahatan, kita jua nang dapatnya. Maka dapatnya apa? Bisa kena di dunia, bisa di akhirat. Amun di akhirat tu pula pasti sudah. Dunia ni kadang-kadang ditahanakan untuk akhirat haja berataan. Jadi kita syukuri ya sudah apa nang ada. Bila kita dapat pula syukur, bila kada dapat sabar, mungkin Allah menyimpanakan di alam akhirat. Dan lagi setengah daripada karamat Siti Khadijah radhiyallahu anha, seorang ahli Mekah datang jarah ke makam Siti Khadijah, Tiba-tiba datang beberapa keturunan Rasulullah. Jarah masuk ke hadapan kubur Siti Khadijah. Dipin keturunan siapa? Termasuk para habaib bahasanya, berombongannya pula datang ka datu sidin jua, ka padatuan jua, datunya Siti Khadijah pula. Masuk ke hadapan kubur Siti Khadijah, kemudian mereka usapkan debu makam itu ke muka dan badan mereka, lalu mengisyaratkan mereka kepada orang-orang nang tadi supaya datang ke hadapan kubur Siti Khadijah dan menyuruh mereka supaya mencium debu yang ada di hadapan kubur Siti Khadijah. Maka mencium ia akan debu itu, ternyata bersangatan wangi dan harum. Han, debunya aja pula bau harum. Debunya kuburan daripada. Jadi mungkin itibar kepada kita kan bilanya orang nang bakaramat, ambil jua bulan nang misalnya tu japai-japai, sapuakan ka muha-muha jua, mambil berkahnya kaya ngini tadi nih. Mudah-mudahan hidup kaya sini, meninggalnya kaya sini, berkatnya tadinya kita bilang berkatnya ngini pang. Arti berkat apa? Ya jurang beberkah aja. Si anu aja begawi pina kada karuan, cuma cukup ha berkahnya ada. Tu berkatnya tadi pang, Bu, amun kita, makanya nang penting berkat dulu, Bu. Amun kita kada beberkat, sia-sia, ngapai nang kita dapat kada jadi manfaat. Harta pula bila kada beberkat kada kawa mamalakan sampai ka alam kubur. Tapi amun kita beberkat, ya kawa, kawa. Jadi penyamannya habai ujar kita kadang-kadang berat. Kada gampang pula ibadah ni, kada gampang. Bila Allah kada manulungi, kada kawa. Amun kita nyambat, nyaman ai. Nyaman ai ja basambahyang. Ujar pun sudah anu kina, paling mahari kulir pulang. Baibadah kulir. Lantaran hati berat. Makanya pambawaan hati. Jadi bila hati sudah ringan, kita rancak istighfar, saya kira kita bila dosa kita ni seperti kaya kaca. Bila kita sapu saban hari, bersih. Bila kita rancak baudu istighfar kepada Allah, bersih daripada hati. Mun manusia ni, Bu, kada ada tuntungnya, masalah tu pasti kada mau tuntung. Maka ada nang pula masalah kita ni nang hanyar. Umpamanya masalah ngapa kah pikiran mah, bisa makan buah mangurang, baibadah kulir, itu masalah ujian Allah. Jadi kita doa ai mudah-mudahan masalah tadi dicabutakan oleh Allah pula. Dan setengah daripada keramat Siti Khadijah radhiyallahu anha, apabila ada seorang dapat kesusahan atau kedukacitaan daripada musibah dunia ataupun musibah akhirat, maka datanglah ia ke makam Siti Khadijah, bertawasul kepada Siti Khadijah, melainkan Allah menghilangkan segala kesusahan dan kedukacitaan itu diganti dengan kesukaan dan kalapangan. Nah, digantiakan. Yakin aja bulan ini syaratnya kita baca manakib ini syaratnya dengan yakin, Pak. Bila kada yakin pun kada ada manfaatnya, walaupun pian berhadam 100 tahun, apalagi nang umur nang pa-50 ha, 100 tahun pian berhadam kada ada manfaatnya bila kada yakin. Maka umur wayahini pula jarang 100. Nang saikung badua haja lagi jarang. Paling nang 40, 50, 60, 70 gin jarang sudah. Di umur pian 100, syukuri, berarti itu berkatnya ada doa daripada Nabi. Minta doa kan pula kepada urang nang umur panjang itu. Makin urangnya umur panjang, paibadah pula uma buang itu beruntung banar, artinya banyak daripada amalan-amalannya. Aturannya bulan ngitung apa? Anak-anaknya memuliakan, dibanggakan, mai baisian kawitan nang panjang umur, urangnya pulang paibadah. Ngitu berkahnya banyak pula. Inilah sebagian karamat Siti Khadijah radhiyallahu anha. Jika ingin mengetahui segala karamat yang lainnya daripada itu, maka baca di dalam kitab manakib-manakib Siti Khadijah, di antaranya Jawahirus Samin karangan Syekh Abdurrahman Abdullah dan lainnya, karena karamat beliau Siti Khadijah banyak tidak terhingga, banyak banar, Bu, karamatnya kada kawa dihinggakan. Makanya di sini boleh kita simpul-simpulakan aja, saya kira maambil berkahnya. Mun kita baca pula tarus, pian pulang pina burit, pina bakulayaan sudah. Burit mulai pina panat sudah. Ulun bula muntung babuyuhan jua. Jadi sakadarnya bila kita sudah asa muyak ampihan. Jadi berkahnya tu ada haja sudah walaupun sabait dua bait. Nah, itulah bulan munakib Khadijah. Mudah-mudahan, Bu, berkat pian mahauli, mambaca munakib Khadijah, mudah apa nang dihajat pian, apa nang dipinta pian, apa nang dicita-cita pian, mudah-mudahan diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.